A plus B, syllabe, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore. Tati, ton-il a-t-il ôté tatou? Disait la tortue au tatou. Y et Z. Un téléspectateur me demande s'il convient de sabrer ou de sabler le champagne. Certes, au XIXe siècle, des officiers de cavalerie un peu éméchés offraient le champagne aux pensionnaires de certaines maisons en sabrant le col des bouteilles. Mais laissons cela aux nostalgiques de la belle époque. Nous sablons le champagne. Le verbe sabler possède plusieurs sens, tous dérivés de sable. Par exemple, répandre du sable. On sable une autoroute gelée. Dans le vocabulaire de la fonderie, sabler signifie verser du métal en fusion dans un moule fait de sable. On comprend que du sens de verser promptement un liquide, on soit passé dès le XVIIe siècle à celui de boire d'un trait. Cet emploi est des plus courants au XVIIIe siècle. J'ai relevé dans Jacques le Fataliste de Diderot ce passage. Tout en balbutiant, Jacques, en chemise et pieds nus, avait sablé quelques rasades. De bon matin, Jacques le Fataliste boit du champagne. Car, et le fait est curieux, dès cette époque, sabler au sens de boire semble se restreindre au champagne. C'est d'ailleurs l'usage actuel qui s'est précisé. On sable le champagne en compagnie à l'occasion d'une réjouissance. Le côté festif a remplacé la rapidité, voire l'abondance de la consommation. Le fait, je l'ai dit, est curieux. Pourquoi sabler s'est-il restreint au champagne? Eh bien, je n'en sais rien. Un téléspectateur de la région de Reims ou d'Épernay possède peut-être la réponse. Qu'il me l'envoie. Nous fêterons cela. A plus B, syllabe, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore, Y et Z.